15. Impacto con el ritmo. Este es el momento en el que reviento tiempos. Ayer comenzó en un sueño de pequeño. Desde el micro abierto hasta mi primer concierto siempre hablaré solo de mis esfuerzos. Detengo al que no lucha con todo a diario, porque cree tener talento pero le falta el criterio. Todos quieren ser los masters o los más locos, pero para dar buena calidad ya solo son pocos. Focos rojos prendo en alertas en todo momento. No es lo mismo ser el estelar a venir para el relleno. Dispútate una plaza en la calle, eso me baso. Preferí chingarle duro que conseguirlo a mamazos. Caso falsos, prototipo de raperos que se dicen los mejores y se las gastan de pioneros. Habla cuando tengas una historia que te respalde. No valen tus mentiras que acostumbras en tus fraudes. Dice que los perros ladran, que los falsos se callaran. A su tiempo se gana y a la vez tiran pedradas. El esfuerzo no fue en vano, mis versos tumbaron fiasco. Los mismos que me critican cuando nada han logrado, para mí son absidiolos ya que solo son modelos. Y los acaban todos hasta el más novato experto. Mi rap, un rascacielos, el suyo simple muralla. Y se encuentran en el suelo porque calidad no hayan. Tomaron trabajo en las empresas de haters, fabrican letras malas y barras ineficientes. Críticas destructivas no me sirven para nada, son ilícitas activas cuando hablan sus falacias. Sus prejuicios no me causan ni el más mínimo rasguño, y mis sacrificios producto de acabarlos cuando fluyo. Sus murmullos sí se escuchan a oídos de las paredes, y tengo el valor de contarles lo que sucede.